Szanowni Państwo, nie chcę nic mówić, ale z deszczu pod dach. Dosłownie. Wyobraźcie sobie. A najlepsze, uwaga, ile kosztuje 10 jajek? Szanowni Państwo, na Białorusi mamy nowych widzów, których przed chwilką poznaliśmy. I to z 6. Z 6 nowych subskrybentów na kanale Jak to daleko. Pamiętajcie, podawajcie dalej, bo ja tutaj żmudnie zbieram nową widownię. Moi drodzy, witam w 3. odcinku z serii Białoruś z Jak to daleko. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki, komentarza i rzecz jasna subskrypcji. A teraz, szanowni Państwo, zabieram Państwa do sklepu, do supermarketu. No tak, na wstępie na 3. odcinek, żebyśmy sobie trochę popatrzyli. Hanna, w restauracji jak byliśmy, kultura picia wódki, nie? Kultura picia wódki i to przez kobiety, co ciekawe. Siedziały 3 stoliki, po 2 kobiety i siedzą normalnie i wódkę popijają. Czysta wódeczka. Czysta wódka, a takich par mężczyzn nie było, tylko kobiety. A to prawda. Ciekawe. No i tak wiesz, na luziku. Tak, nie jakieś tam, też tak było. nie jakieś soczki czy coś, Nie, tylko woda. Ale soczek było do popicia. No, do popity. No. Wchodzimy do sklepu. W sklepie jesteśmy, zobaczcie jakie marcheweczki można kupić. 2,60. Jakaś kapustka kiszona, jakieś kiszonki. Proszę bardzo. Tutaj jakieś kiełbaski. A najlepsze to zauważcie tutaj jajka przepiórcze, 20 sztuk za jakieś 5 z kawałeczkiem, 5,20. A najlepsze, uwaga, ile kosztuje 10 jajek? 3, tak mniej więcej 3,80. 10 jajek kurzych, 2 razy taniej niż w Polsce. Mleko? Nie mleko, moloko. wegetariańsko, nie mleko. Nie mleko, moloko. 1 litr, 5 z kawałkiem. To też taniej niż u nas. Owsiane. Tak, ale jest tańsze. Zobaczcie na to. Seledoczka. Jakie to tanie jest tutaj. Ryba. 180 gram. Seledoczki. 4,50. Śledź. 3 z kawałeczkiem. I tego śledzia, patrzcie jak dużo. 180 gram. Nie no, ogólnie powiem wam, że Matias, że good price, my friend. Dobre ceny. O, makrela. Nie no, jest dobrze. No, ale uwagę, to trzeba zwrócić tutaj na ikrę. 200 gram ikry. Ikra czernaja. Taka, o kurczę, powiem wam, że chyba to trzeba kupić i spróbować. Tu w słoiczkach ikra stolinaja. Stołowa, ikra stołowa. To chyba z kefirem, nie wiem co to jest. W każdym razie wygląda ciekawie. Jogurt w reklamówce, to weźmy tak, wiśniowy. A nie, to ja taki truskawkowy też wezmę. O. Kiedy indziej wygram. Nie, ja dopiję. No i takie batoniki. Batoniki, zobaczcie jakie batoniki. Brownie na dole, a na górze jest najprawdopodobniej jakaś wanilia. No ja to się zakochałam w tych batonikach twarogowych. No to bierzesz tego. Nie. No ogólnie asortyment mleczny jest szeroki. Szeroki to bardzo. To tłumacząc na polski. Śliwka. A to nie śliwka. To nie śliwka, to śmietanka. Masło. Ciekawe ile masło kosztuje. Masło, 5 zł. 5, ale pewnie tańsze też można kupić. Tutaj jeszcze wzięliśmy na spróbowanie takie czekoladowe. Cuda, to jest jakieś białe, to nie ten, ale czekoladowe, takie wzięliśmy, złoty 70. Zobaczcie, jakieś takie małe jogurciki, tego jest ogrom. Idziemy, szefowa. Pamiętacie chrupki kukurydziane? Zobaczcie, 300 gram chrupek kukurydzianych w torbę załadowane. To kosztuje 3,60. Lubię takie, to są zarąbiste. Zobaczcie, różne kwasy, jakieś na ciemnym. Za złoty 80, 1,5 litra. Za 2 złote. Tutaj jest za złoty, tak za 2 złote też. Ile tutaj jest? 2 litry? Nie, 1,5 litra. To ja może o ten wezmę. Albo może ten ciemniejszy. No kurde, aż ciężko się zdecydować. Ale jest ogromny wybór. A może ten? Boczkowy. Biorę ten. Będziemy pić. Ania, będzie pite. Ty będziesz pił. Ja to nie lubię. Co tutaj mamy? Konserwa końska, 97,5% mięsa. Krowie, końskie, rybki, nie rybki. Tego jest, ale zauważcie tutaj. Ryba solomka. Suszona. U nas też tego nie widać. Zobacz, takie suszone. O. Tanie, no bo to kosztuje, zobaczcie, to kosztuje 3 zł, 2,50, 4 zł. No, jakieś glony suszone. Proszę. Mintaj.
solony. Proszę, tutaj takie ten na przygryzkę. Na przygryzkę. O. Jakieś szproty. Dużo tego. Człowieku. Прошу, нет разрешения на карту. Kwas chlebowy test prosto w sklepie. Ze sklepu. O matko, zawsze piję kwas i on był taki słodziutki. Ten nie jest słodziutki. Ten jest taki niewytrawny, taki wytrawny. Dlatego go nie lubię, bo jest taki cierpki mocno. On nie jest cierpki, on jest taki przyjemny. Nie jest słodki, jest przyjemny taki. A nie słodki. Słodki? No, ale taki jakby rozwodniony. No. Na jakąś nawałnicę trafiliśmy na tej Białorusi. O matko! Całe palto mi trzęsie. Już nam namiot to dzisiaj wyrwie. Słuchajcie, tutaj jest zderzenie interesów, bo najtańszy jakiś hotel, no to był tam w Brześciu za 200 zł. No zobaczymy, ile tutaj na Włościach będzie kosztować. Ja bym chciała powiedzieć, że jak byliśmy w Grecji, to stop nie działał i też była nawałnica. I też była nawałnica, tak? To jest jak z Haniu jeździsz. No. Привет! Ja z Polski. Я с Польши. Сколько за одну ночь? Nie, Falstart nikt nie odbiera. Привет, я з Польщі. Я хочу запитати, скільки одна кімната на одну ніч для Кто это? ну, туриста. Туриста? То у нас нету сейчас комнат для туриста. У нас только свои, которые работают у нас на заводе. И для туриста нет комната? Нет, для туристов нету мест. Ой, плохая погода. здесь гостиница есть для туристов в городе? Добре, добре, то мы пойдем спросить. Спасибо большое, всего доброго. До свидания. Do свидания. Thompson, trochę nam tu wieje! Wieje, ale w oknie na sutki, Żylie na sutki. Nasza koleżanka z autostopu. Ale wieje. Центр города. A jaka populacja города? Популяция на количество населения Население, да. 27 тысяч. 27. Может уже 29. Ну как-то так. Proszę zobaczyć, jakie piękne bloki. Jak to mówią, z deszczu pod rynnę. O, ale jesteśmy szczęściarzami. Proszę zobaczyć, klatka numer 1. Pani, która nas zabrała na stopa, to zaprosiła nas do siebie na nocleg. Kto jest szczęściarzem? No kto? Zobaczcie, jaka pogoda. Złudna pogoda. Zobaczcie, skrzynki pocztowe starego typu takie sowieckie. Tutaj jeszcze myśliwiec. Ale ciekawe. I zobaczcie jeszcze kaloryfery na klatce jakie. Takie spirale stare, pamiętam. To w szkole u nas też takie spirale były. Idziemy na 5. piętro do Larysy, naszej kumpeli. Ale się cieszę, że nas zaprosiła. A to co? To nasyp na śmieci. Patrzcie, jaki piękny obraz. Kwiaty. Szanowni Państwo, nie chcę nic mówić, ale z deszczu pod dach. Dosłownie. Wyobraźcie sobie, że mamy kolejną nocowankę, jak to moja chrześnica mówi, na Białorusi. Powiem wam, że gościnność, otwartość tych ludzi jest niesamowita. I co by tutaj nie mówić, ciężko jest znaleźć inny kraj, w którym jest taka gościnność, otwartość na obcego. Na Polaka w tym przypadku. I na Polaczka. Na Polkę, nie na Polaczkę. Ktoś może powiedzieć, że Polaczka to brzydkie określenie. No więc cieszymy się. Mogę wam tak pokazać kawałeczek, jak to mniej więcej wygląda. W pokój, w którym jesteśmy. Śpimy dzisiaj tutaj. Tutaj pokój. Tam zdjęcia rodzinne.
No i tutaj tak standardowo tapeta, okno duże, no tak jak u nas, o telewizor, książki, różne pamiątki. Naprawdę niesamowita w ogóle otwartość, ciepło jakie, ogromne ciepło. I gdybym chciał porównywać to z sąsiadami, na przykład z Ukraińcami, to niestety nie jestem w stanie powiedzieć, że Ukraińcy są tak ciepli jak Białorusini. Powiedziałbym, że Białorusini są troszkę jak Podlasiacy. Tak nam bliżej. Może no bliżej, no bo bliżej siebie mieszkamy. No, ale naprawdę jestem pod takim wrażeniem pozytywnym, że sam jestem w szoku. Idziemy spać, bo jutro trzeba zwiedzać. Za chwilkę się usłyszymy. Kilka sekund. 1, 2, 3. Spać idziesz ty. No proszę, nowy dzień. Pogoda się nie poprawiła. Zobaczcie. Wiatr ostry. Ogarniamy się, jedziemy. A teraz, moi drodzy, Bieroza Gorod. No, patrzcie jaka kałuża. No dobra, idziemy tutaj, obchodzimy. Kioski jeszcze. Kurczę, powiem wam, że to jest taka podróż w przeszłość. Pojedziemy do Iwanowicz, żeby zobaczyć, jak jedzie kolejka elektryczna. Uwaga! 30 km kolejką elektryczną w Białorusi kosztować będzie, uwaga, uwaga, złoty 60. Jest to dobre rozwiązanie, ale trzeba zaznaczyć, że jest to rozwiązanie wolne. No i można by było taką kolejeczką za 7 zł, czy może za ciutkę więcej, za 8 dojechać do Mińska, kawał drogi, ale trwałoby to naprawdę kolosalnie długo. No i rzecz jasna, dużo przystanków, to mogłoby być, powiedziałbym, wkurzające. A my podjedziemy tam 30 km i będziemy jechać dalej autostopem, żeby troszkę więcej tej Białorusi zobaczyć. Spasiba, Larysa, w kontakcie. No to poszli. Elektryczna kolej. Bilety kupione. Pakujemy się. Siedziska takie jak kiedyś w naszych. Szefowa się rozwaliła, ale zobaczcie jaka sytuacja. Każdy ma zajęte jedno siedzisko, jedna osoba. Jeżeli ty, Tomasz, pamiętasz takie siedzenia w Polsce, to świadczy o wieku. Świadczy o wieku. 19. Ale nie porównamy czystości do innych krajów. Indie nie porównamy, Bangladesz nie porównamy, Gruzja nie porównamy, co tam jeszcze, Kambodża nie porównamy, no nie ma do czego porównać tak czysto i schludnie. Niemczech nie porównać. Ty jak języka nie znasz, to i można mnie w tą stronę pojechać. Горная гора. Żeby nosa nie pobić. Uważaj, Hania, bo tu strzeliste schody. Opa. Iwacewicze. Niestety deszcz jest bliski. Podróże po Białorusi opatrzone pogodową klęską żywiołową. Wędliny, sklepy wielobranżowe. O, jest czarina pod kioskiem. Widzicie? Ale jaja. Te czariny na Białorusi. O, jest tutaj jeszcze. Zobaczcie, są i one. One budują ten świat. One są częścią nieodzowną tego świata. Białoruska pulpetinka. Witamy serdecznie. Witamy na wywiadzie. Jak ogólnie wrażenia? Zimno. Polar pożyczyć? Kotulka? Spróbujemy pogłaskać? O, jaka przymrużona.
No chodź, pogłaszczę. Chodź, myszko. A jaka poważna. Jak towarzysz wygląda. Tak. No pulpetinka, nie bój się. Ze mną jedziesz? No dobra, odpoczywaj. Hania! Ja nie wiem, czy my do tego Mińska dojedziemy. Też nie wiem. O, ładna pojechała. Może ktoś jedzie do Mińska. No to tak ladą to my z 4 godziny by jechali. A na jakiejś hulajnodze pojechał ziomek. O, babcia tutaj cyk, przyłożyła nogę i pocisnęła dalej. Te łady, powiem wam, że to jest niesamowity klimat. Cerkwia na każdym rogu. Bloki z wielkiej płyty. Ma to swój urok. Naprawdę ma to swój urok. Zobacz, traktor stoi. Hit sezonu. Naprawdę hit sezonu. A mianowicie w oknach niekiedy są takie tabliczki. W prywatnych mieszkaniach są takie tabliczki. Nie pamiętam, jak to było napisane. Ziel i sutki. Coś takiego. Albo ziel na sutki. I to można by było, jak ktoś nie zna języka, no to przetłumaczyć na przykład żel na sutki, prawda? A to jest informacja, że tutaj wynajmiesz kwaterę prywatną na dzień i noc, czyli na dobę na przykład. W życiu bym po prostu, no ja oczywiście też nie wiedziałem, że to znaczy, ale naprawdę zaskoczyło mnie. I teraz uwaga, jak to działa. To nie jest takie Airbnb, że ktoś ci przychodzi, daje klucze i ty jesteś sam w mieszkaniu, tylko to jest coś takiego, że ty przychodzisz do gospodarza z ulicy, gospodarz ci na przykład wynajmuje łóżko albo pokój jeden, no i ty tam sobie możesz spać. Oczywiście obok gospodarza albo w pokoju obok gospodarza, bo akurat gospodarz ma większe mieszkanie. Więc to jest dość ciekawe, jak tutaj to działa. Dlaczego w ten sposób to działa? Już tłumaczę, bardzo prosta sprawa. Hotele drogie. Tak jak wspomniałem, hotel w takich małych pipidówkach kosztuje po 150 zł, po 200 zł, a jak ktoś kucharzem jest albo sprzątaczką, zarabia 1200 zł, no to gdzie on wyda 150 na hotel? No nie wyda, tylko pójdzie na taką kwaterę prywatną, żeby było taniej. Uwaga, uwaga, ogłoszenie parafialne, chata do kupienia tutaj na osiedlu. Zobaczycie, za kilka lat deweloperka tutaj pójdzie gruba. Polecam, numer zostawiam. 5% na hasło, jak to daleko. I warto jeszcze zaznaczyć, że działeczka jest na ulicy Lenina. I ja wam powiem tak, wczoraj nasza koleżanka Larysa mówi tak, ja mówię, o, u was jeszcze pomniki Lenina, Stalina, a Larysa mówi, zgasiła mnie moment, mówi tak, Tomek, przecież to nasza historia, no co nam od tego uciekać? Co nam od tego uciekać? A tutaj zaraz po oku jak pójdzie, Hania, ty idź bokiem. Ja mówię prawda, no prawda. Ja się z tym nie zgadzam. Czemu? No ale to historia. No historia, ale czy jakimś dyktatorom robimy popiersia? Popiersie w naszej kulturze kojarzy się z honorem, No ale czymś zasłużonym. no tak, ale dla niektórych ludzi wciąż to są bohaterowie. Dla niektórych ludzi tak. Burzenie pomników, czy to Stalina, czy to Lenina, było związane z symboliką. Upadek Związku Radzieckiego, upadek popiersi, posągów wiązał się z zakończeniem, z takim odcięciem pewnego etapu na linii historii Polski. Czekajcie, stoimy, łapiemy, a tutaj taki billboard. Zaplata alimentów. Alimenty, żeby mężczyźni płacili. Akcja promocyjna. No bo jak mężczyzna nie płaci alimentów na dziecko, to z czego ta żonka ma żyć? I z czego dzieci utrzymywać? Fajna akcja, bo to jednak jest problem, duży problem, który jest taki utajony, o którym się tak głośno nie mówi. A takich alimenciarzy, którzy nie płacą, jest trochę i na pewno w waszym środowisku również. A może i faktycznie wy nie płacicie tych alimentów, a powinniście. No to już trzeba sobie odpowiedzieć na to pytanie, moi drodzy.
temat bardzo delikatny. Ktoś może się poczuć teraz urażony, że wspominam o tym, a nigdy na kanale przez ponad 600 odcinków nie wspominałem o alimentach. Przystanek autobusowy, moi drodzy. Tutaj niestety muszę pomóc. Czarek się zgubił. Proszę, Czareczka, jak ktoś by zobaczył, dzwonić, pisać na ten numer, tak? Czaritka. No zobaczcie, tutaj piłeczkę sobie podgryza. Dzwońcie na ten numer. Zmieniamy koncept i idziemy łapać stopa na olimpijkę. Ze względu na to, że ruch tutaj na tej lokalnej drodze jest bardzo mały. Więc siłą, co to w ogóle za baner z shopem praczem, ty? No więc zmieniamy opcję, ale z tą olimpijką wiąże się ciekawa historia, o której wam opowiem, jak już będziemy na olimpijce. Czyli za 1,5 kilometra butowania. Tutaj ogólnie jest napisane, żeby kartony i wszelkiego rodzaju gazety papierowe wrzucać do specjalnego kontenera. Ale świetny baner. Czarinka, co ty? Co ty? Czego? Zauważcie bardzo ważny aspekt, a mianowicie gaz. Rury gazowe nie są tak wywalone na wierzchu, jak na przykład w Gruzji czy w innych sowieckich stronach, czyli krajach. Tutaj te rury już tak umiejętnie pochowane, mniejsze przekrojem pochowane, tak żeby to elegancko wyglądało. Egzamin na prawo jazdy z autostopu. Kto ma pierwszeństwo? Z lewej czy z prawej? Jak potrąci? Odpowiedź A. Kierownik ma pierwszeństwo. Odpowiedź B. Pan w niebieskim Seacie ma pierwszeństwo. Odpowiedź C. Pieszy po lewej stronie powinien tu się zatrzymać i wskazać drogę. Moi drodzy, wszystkie odpowiedzi były poprawne. Zapraszam na olimpijkę. Z Brześcia to my przyjechaliśmy. To tutaj, gdzie tamten pojechał, niebieski. My na Mińsk, no to trzeba się wedrzeć tutaj, ale tu już jest ekspresowa, więc mandat. Ciekaw jestem, jaki mandat by tutaj był. Tak czy inaczej, uderzamy na Mińsk. Z kierownikiem to i wszystkie zakątki Białorusi zobaczycie. Powiedziałbym od jednego kąta po drugi kąt. Wieje niemiłosiernie, ale zaraz będziemy na naszej wylotówce. Nielegalnej wylotówce. Może tutaj jest około 9 milionów mieszkańców, z czego tam z 2 miliony wyemigrowało zapewne. Nie są to oficjalne dane, bo oficjalne no to by były na pewno na niekorzyść Białorusi, ale dzięki temu jest bardzo mało samochodów. Proszę bardzo, to jest główna droga łącząca Polskę i Rosję. No wiadomo, przez Białoruś. Moi drodzy, to jest słynna droga, która ma miano olimpijki. W latach 70. powstał pomysł, żeby połączyć Berlin z Moskwą, a później jeszcze się nadarzył pomysł olimpiady, ale olimpiada też była też takim, powiedziałbym, o ale wieje, ty, takim motywatorem, żeby stworzyć tąże drogę. No i stworzyli, moi drodzy, olimpiada w Moskwie, lata 80. dokładnie, powstaje olimpijka, która później jest remontowana wielokrotnie, no i dziś jest naprawdę zarąbistą drogą. Dwupasmówka. Schodzimy, szanowni państwo, ale wieje. Mówiłam, że nie będzie schodów! Dawaj, dawaj, nie przestawaj. I to się szanuje, proszę zobaczyć. Chodniczek wokół głównej trasy na Mińsk. Elegancko. Fotokontrola, czyli nic innego jak radar. 8 dych można jechać, a tam, proszę ja was, przejście dla pieszych zaraz będzie. Tutaj sobie staniemy, tutaj będziemy łapać. Miejmy nadzieję, że złapiemy bezpośrednio, bo chcielibyśmy jeszcze wam pokazać Mińska trochę. No i sami zobaczyć, jak ten Mińsk faktycznie wygląda. Stopa złapaliśmy, jedziemy sobie tutaj z naszym kumplem. Pod Mińsk dzisiaj dojedziemy, no i trochę Mińsk pozwiedzamy. Спасибо, всего доброго, удачи.
Pojechali, dojechali. Jedziemy dzielnie, moi drodzy. Kończymy dzisiejszy odcinek. Jesteśmy pod Mińskiem, jakieś 30 km. Więc kończymy i kolejny odcinek będzie, moi drodzy, z Mińska. Więc co? Pozdrawiam serdecznie, uproszę się o łapeczkę, komentarz i rzecz jasna podanie pocztą sandałową dalej. Hania żyje, ma się dobrze, ja również. Słyszymy się w kolejnym odcinku z Białorusi. Czołem!